Maybe inkondlology phezu kwenkondlo. Rhymecology. Vula izindlebe ulalelisise uzongizwa. Ngumabhala ngozipho. Hlose enkosi isisililo sembokodo. Ukuhlukunyezwa kwabesifazana sekwandile mihla namalanga. Soba insakavukela umchilo wesidwaba. Kunokuphela isimo siyaqhubeka siyadlondlobala. Kwenzakalani balisa? Kwenzakalani bantu besilisa? Kwenzakalani madoda insizwa ezinsizwa? Ngiyathemba ngale nkondlo nizongizwa. Kunokuba nakhe niyabhidliza. Ubudomu nokudideka komqondo benididisa. Nidinga thina madoda adodilisa ukundodisa. Obani abazovikela besifazane? Mase niphenduka kube sinamankentshane. Nenza njengezilwane. Niyabaqhobozela ngasisehlane. Sebephenduka inyamazana besifazane. Sebesebasaba madoda besifazane. Sukela izolo bekhihla isililo basasikhihla namhlanje. Khona besifazane abondla bodwa izingane. Sewaphuma izidumbu zabesifazane. Kwasala izintandane. Ezintandanisile ubuntandane. Bokuswela uthando labazali. Lobu benibenza nikhathali. Yekani uba zikhohlakali. Sipenda ibrush elilodwa sonke madoda basisibabi. Ngithi angikhuze umabhala ngozipho olusibakazi. Selichithe igazi labafazi. Selichithe igazi labafazi. Ukuhlukunyezwa kwabesifazana sekwandile mihla namalanga. Soba insakavukela umchilo wesidwaba. Kunokuphela isimo siyaqhubeka siyadlobala. Mayigabha xola. Mayikubasela kubhanqa nenye indoda khohlwa omunye uzomthola. Ungabe nesandla esilula ndoda. Ubudojana kusiwo ubudoda. Madoda ngomadoda. Anizikhohlwe namadoda. Imbokodo yathiwa masigangeni mayibona indoda. Abafazi bafabazi ubuhlungu bazisa bona madoda. Ngihlale ngizwa lezi gama ephepheni kumabonakude nemisakazo. Isililo sabafazi sizwakala zonke izinkalo. Isililo sabafazi sizwakala zonke izinkalo. Uwufakazi nalombhalo. Hlale kunezikhalo. Hlale kunezikhalo izindawo ngezindawo. Madojana abanukubeza. Madojana bashaya izimpama nangezibhakela. Sebahlala kababona madukudukuza ngalezibhakela. Senaphendula ibona hlali bakhahlela. Indoda ngempela ihlukumeza iyavikela. Ukufa indoda iphila kuphela konembeza. Usiba laseWaterloo phase 2. Ngiphila emhlabeni wenkondlo.